zoo, hnub no peb tuaj yuav me ntsis khoom tom tas laj no coj mus muag no tab sis mas tuaj txog ntawm no ces lawv thaij duab coob coob ces me nyuam yaus tias yuav thaij duab ob peb thaj duab mus cia saib no ces me nyuam yaus thaij duab ces lawv tsis yog hais tias thaij hauv es koob thaij na, lawv muab lawv lub xov tooj thaij ces lawv mam coj los ntxuav xwb na. Ces thaij tau pom tsis tshua tseeb li no. Ces thaij tau ces lawv ib nyuag los pab kho plaub hau, ib nyuag los pab kho ris kho tsho, ib nyuag pab kho yus lub nyuag cev xwb, ib nyuag pab kho yus sab ceg no xwb los lawv tias lawv thaij nyuaj nyuaj no. Thaum lawv tias luag tej thaij tau duab zoo kom txhob mus rub no, coj los rau yus tus Fev yus tus YouTube no yog tiag nawb, thaij nyuaj kawg nkaus li os. Mus thaij cov duab no ces twb yuav luag muaj 2 xuab moos lawm os. Tab sis mas thaij tau zoo nkaus li tej daim kuj pom tseeb tej daim pom tsis tseeb thiab os. Tab lawv tsis tau thaij ib zaug duab li ces lam mus thaij ib zaug li no coj los saib dab muag xwb nawb. Yog hais tias leej twg tsis tau thaij dua no ces tuaj thaij nawb. Lub hab no nyob rau Moos Pham os. Thaij no ces lawv tej vaj tse yeej zoo zoo ib yam li no ntag nawb. Leej twg xav thaij ces tuaj mus thaij os. Nplog mas tuaj thaij coob kawg thiab os, peb cov ntxhais Hmoob tuaj thaij coob kawg nkaus hnav khaub ncaws hmov.